Agaw! Daratong vitamins! Silispada! Labuyo! Demonyo! Kurang kulikot! Agay, wala ilami. Pila na ni Bakoy, gablik-balik. Ang vitamins, apa ito naman kalimtehin noon bang natay gibuhat ito? Kang! Migos, para mula! Kana! Para mo sagol yung gang! Dahil ko magpabuwak! Mga agaw! Bubod na! Wow! Mas prinsili eh. Lab nonsa naman mo sila eh. Tamakin eh. Grabe mo sila ni Monyo eh. Oh, blah. Sakir bulkin. Gigigin. No reaction. Saan ba ka Bawa pa may vlog pa. ta? Magsalita ang cellphone. Di bawa pa may pa mag-cellphone na taga-adlaw siguro? Okay. Ano ka? Sakit. Sakit. Nagdara na sakit. Basta. Saan pa naman ninyo dahil? Mga agaw! Nakatilaw na ba mo si kanag spicy? Super spicy? Mga agaw, kasuway na ba mo? Sige tawago. Ikaw rin butindol kaya. Mga agaw! Nakatilaw na ba mo super spicy? Nga, aptay og batikot? Ay, katilaw na magkaroon ka. Katilaw na ka, pre? Gusto ka mo tilaw? Kanaka katilaw ka. Pilit ka rin nagbumbo. Magkatilaw kayo mo, pre. Di pa namaon yung mata. Musudlot pag ina. Nagkuwang mata niya. Maninood, man. Saan pa po ka maninood? Man po ka. Oh, hello. Sige, saan na rin nyo? Ano, piso. Piso ka nagkuwang. Yun dari. Iya, ikaw. Iya, balik na. Ikaw mo tagong balbangan! Hombre, kinito eh. Muta lugo. Ikaw ang kabira ba? Susloko ko ng mata ni mo ron. Muna biyaya pa labi ka tawag lagi. Ang muta ni mo, kuhaan. Nangimuta. Lagi mo na masikit. Lagi mo na masikit. Ada ka na tatunto. Di ba? Nagkatilaw na ba mo? Matilaw ito mo no. Hot and spicy. Kasingan? Hot and spicy. Buto na. Hot and spicy. Hot and spicy. Ikaw ka. Ako dahil kay mo kay hot and spicy. Ako hot and spicy. Wow! Nice! Lagaw na ato sa amin tambugon. Diya sa mo kaya ato sa amin. Goodbye tomorrow morning. Music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Mga gan! Tara nga itong atayo og batikon. Atong hugasan kay para mawagtang ang baho sa langsi. Itil ko gugas ito pre. Kaya para mawagtang po na mong baho. Naranso naman ka? Naranso na kaya nalagtay ko! Sobra kang jas ha? Nakabawas. Mura na kang jas now. Gagapag ito si Buretche. Wala gilame. Naranso. Naranso na ka pre. Wala gilame. May panambati ko no? Labas pa kayo. Ugang atay. Ikaw sus. Naranso na. Boss, ice. Oh. Dua reyas puta. Huwag ka bawas pala. Nausa naman ka nga. Wala naman kay batasan. Imay mo na tagtalikdan. Ngagaw! Daratong vitamins! Silispada! Labuyo! Demonyo! Kurang kulikot! Agay, wala ilami. Pila na ni Bakoy, gablik-balik. Ikaw mo may lami. Ganahan ka kayo magbalik. Kakaya ka naman gudang kumoto no? Mga gan! Magkokisyon ako, mantika! Sunod mga gan, nalabas yung Martin! Aglaban! Inulod! Ekos! Sunod mga gan, nang natayo kang batikaw yung Martin! Ang batiko no katay. Ngaya, Ben! Mikos! Agad, okay na eh! Kahit yung Martin! Kahit para mo lami! Mga ganun natin plan, matig sarap kung Martin! Ang matik sarap para mulamin san. Good! Ganun, dinis sa mix! Agini sa mix para mulami ang atong gigisa. Ganun, oyster sauce!
Hagunoy! Sunod na batis! Mikos, mikos! Apit mo naman kalimtahin noon bang atay gibuhat dito. Kan! Mikos, mikos! Matula! Kana! Para musagol yung kan! Dahil ko magpamuha! Mga kan, okay rin! Dilawin ko kumatin! Ay, nandito na. Ha? Bitaw. Ha? Bagon! Tampi na! Wow! Ngagaw! Bubod na! Mas ang sila. Minsan naman sila. Ngagaw! Iting na! Iting na! Kawawan sila. Legal sa kalibtaan. Itatak mo ginaw. Di ko mag-agara. Kaya pasig. May butan po na ko na po na bayabas. Pari ata. Nahagay po si Glenn. Sakay eh. Yan mo. Ay. Sabi mo sila naman yun. Oo ba? Sakay mo kin. Gigigin. Bantan ka na yung kalibang road. Mga kan! Pwede tayo magkanayot? Hanapin na moment. No reaction! Diyan na pagkadiha. Pinabinawin ka mag-ilang skillet. Sino naman? Gaya mga amigo ba? Ano ka, pre? Sino po din? Saan ka, pre? Kaya buto ka ron. Katol? Grabe, kung trabaho di panintod, pero kaon. No? Kasi yung tingin ni Kino. Kada kay sabaw, pangatag pod. Ano ba? Buot ko tapos yung mo. Na. Buto ka ron. Ada na dia. Dahil mong naong na mo. Sarong ka, pre. Maninti mo na yung magyay. Wala ka sila pero nagkurog yapon lagi. Dagan na mong migo. Yan ka pre, marunong mag-atake mo. Okay na kag... Grabe tingot yung agawan. Pag-out ngayon agaw no? Grabe. Mga gawm! Para nakaguan ka! Lidig na! Wow! Lahat ka ng naon mo, bibig ka ron. Shout out! Shout out na ko na ni Allen Ciutado. Shout out na, boss! Ila mga bata kay O ka-atang, o ka-Franco, o ka-Brixley. Shout out! Kamade, kasama mo Kam- ang pim-pim. O kamadi, o ka-Pimpim. Oh. Og shoutout lang ko ni Ateng Forrones. Shout out! Louie Jim Dilenthar. Shout out! Marvin Rojas. Shout out! Mike Miskala. Shout out! Alma Adhong. Shout out! Dave Asibido. Shout out! Shoutout ko ni Roel Miscala Estrada Jr. o Shoutout! si Siban, Shout out! Joben Benson, Shout out! Bercelo Alas, Shout out! Tagupa Jr., Shout out! JB Flores Los Ponya, Shout out! Anthony Canales, Shout out! Ronald Pacifico. Shout out! Shout out ni Cedric Orsal, Ariana Pacaldo family from Cebu City. Shout out! Shout out ko ni Faye Bacalso ni Milcher Bacalso. Shout out! O shoutout lang ko ni Genevieve Lagaret Castegon, Shout out! Ibrahim Sahonia, Shout out! Carl Labrador, Shout out! Marlon, Shout out! Willie Ligara, Shout out! Zyron Lucas Padua. Shout out! Shout out Shout kang John Sagarino, Shoutout! Kenrek Sungkados, Shout out! Malo Manzano family, Malo Manzano from Uzami City, Shout out! Riza Lourdes Agustin, Shout out! o Gary Dumag o Biso. Shout out! Shout out ni Gladys Albiso. Shout out! Shout out kuno sa iyang page nga
Ilgers Lechon. Shout out! Juanita Sibial Membrillos. Shout out! Shout out sa itong agawan niya si Yanyan. Shout out! Shout out kuno from Tubigon, Bohol. Shout out! Rayleigh Rigara. Shout out! Mark Cobb. Shout out! Alin Viga. Shout out! Dave Acebido. Shout out! Pa-shout out kuno sa Acebido and Bibiloni family from Mandawi. Shout out! Sarsi Gabo. Shout out! Nabi Sumar o Darahaf. Shout out! Linser Binagyan from Clarin, Osami City. Shout out! Maan Montejo Preglo. Shout out! Apo ni Muhing. Shout out! Shout out ni Junel Chris Kirante. Shout out! Shout out kuno sa Kirante family. Shout out! Diri sa Dumalinaw, Zamboanga del Sur. Shout out! Jomar Canadilla. Shout out! Shout out kuno sa GE Auto Customs sa Minglanilla. Shout out! Marvin Rojas Shout out! from Cavite. Shout out! I-replyan ni Mikey. Maricel Rodilas. Shout out! Charlito Hornada Bautista. Shout out! Aljon Quirol Tiro Otoris. Shout out! So, wapa ba shout out ano? Comment na mag-outro! Wow!